¿Él es gato? No, es un perro. ¿Sí? ¿Qué pensaste que era? Pues me dijiste que es gato. Sí, él es gato. Yo estoy viendo un perro. Sí, yo también lo puedo ver. Entonces, ¿por qué me dices que es un gato? No, él es un perro. ¿No que es gato? Sí, él es gato. ¿Eh? Alex, ya mete a gato.